K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq kirab'i a'in, jun reheb' li ula' kixye re li Jesus: Us xaq re li taawa'aq sa' li xnimajwal wankilal li Yos. Li Jesus kichaq'ok ut kixye: Jun li winq kixb'aanu jun xnimal wa'ak ut naab'aleb' li kixb'oq. Sa' xhonalil li wa'ak kixtaqla li xmoos chi xyeeb'al reheb' li b'oqb'ileb': «Chalqex, ak kawresinb'il chixjunil». Ab'anan chixjunileb' junnaqik ke'xye: «Chakuyaq qamaak, ink'a' tooruuq», chankeb'. Kixye li xb'een: «Xinloq' jun linch'och' ut tento tinxik chi rilb'al. Nintz'aama chawu naq chinaakuy». Kixye li jun chik: «Xinloq' oob' sumal linb'ooyx ut xik we chi xyalb'aleb'. Nintz'aama chawu naq chinaakuy». Kixye li jun chik: «Xinsumlaak, jo'kan naq moko naru ta tinxik». Kisutq'iik chaq li moosej ut kolxye resil a'in re laj eechal re. Toja' naq laj eechal kab'l kichalk xjosq'il ut kixye re li xmoos: «Ayu chi junpaat sa'eb' li k'ayiil ut sa'eb' li b'e sa' tenamit, ut oksiheb' chaq arin eb' li neb'a', li toqol, li mutz' ut li yeq». Kixye li moosej: «Wa', ak x'uxmank li xataqla xb'aanunkil ut toj wank na'ajej». Kixye laj eechal kab'l re li xmoos: «Ayu sa'atqeb' li b'e ut chire eb' li koral, ut mineb' chaq ru li tenamit chi ok re naq taanujaq li wochoch. Xb'aan naq ninye eere: maajun reheb' li winq a'an li xe'b'oqe'k chaq taayaloq re lintzekemq». Raatin li Qaawa'.